Namun dia menyadari bahwa dia mempunyai ketakutan. There are different kinds of fear. Ada banyak jenis ketakutan. Mine was fear of man. Fear of man. Ketakutannya dia adalah tentang lelaki. And what that meant was what other people thought of me was the God in my heart. What other people thought of me was God in my heart. Apa yang orang lain pikirkan tentang dia adalah Tuhan ada di dalam hati dia. And that's why wherever I went, I was shakeable because I cared about what other people thought more than what my identity really was. Wherever I went, like I was shakeable, like I would change because I cared about what they thought. Jadi kemanapun dia pergi, dia berubah seperti apa lingkungannya dia. So a stronghold is kind of like a wall between you and God. Jadi itu seperti sebuah tembok yang menghalangi kita dengan Tuhan. And I want to show you what a stronghold looks like. Dan dia ingin memperlihatkan kepada kita seperti apa itu. Can I get a volunteer from the audience? Bisa saya mendapat sukarelawan dari penonton? Ya. Pendengar. Ini Pastor Michael. Oh, yes. Thank you. Ayo more, one more. Fang also, yeah. So I'm going to pretend to be Jesus. If I'm Jesus and I'm in his life, he's walking with me. Jadi dia akan berperan sebagai Tuhan Yesus dan dia akan berjalan bersama. If anything goes wrong, he prays and asks for Jesus to come. Saat ada masalah, Michael akan datang pada Tuhan. And then Jesus will come. Dan Tuhan akan datang. And now what happens is the enemy doesn't want that to happen, right? The enemy wants to keep us from our calling. Dan apa yang terjadi adalah musuh ingin menjauhkan kita daripada Tuhan. And so the enemy starts by putting a blindfold on him. Jadi musuh mulai membutakan dia. Full blindfold. So what happens is he can't see what Jesus does in his life, but he might still be able to hear Jesus. Jadi apa yang terjadi adalah dia tidak bisa melihat apa yang Tuhan lakukan dalam hidupnya, namun dia masih bisa mendengar apa yang Tuhan katakan dalam hidup dia. So if he calls on Jesus for help, he can still hear, like, I love you, you are my son. Jadi jika dia mencari Tuhan, dia masih bisa mendengar suara Tuhan. But if you don't deal with the stronghold, the enemy has more power and can do more. Namun jika kita tidak berani melawan masalah kita, musuh dapat melakukan hal yang lebih buruk. And as time goes by, the enemy will deafen you as well. Deafen, like, I cannot hear. Jadi sering waktu musuh akan membuat kita tidak bisa mendengar suara Tuhan. And so now, even if he calls on Jesus' name, he cannot hear and he cannot see me. Jadi sekarang walaupun dia memanggil nama Tuhan, dia tidak bisa melihat dan dia tidak bisa mendengar. If you let this go long enough, the enemy will cover you completely. Jadi jika kalian membiarkan hal seperti ini, and then this becomes unbelief. Maka dia akan menjadi orang yang tidak percaya. You can't hear, you can't see Jesus, and you can't feel him anymore. Kalian tidak bisa mendengar dan tidak bisa melihat apa yang Tuhan katakan dalam diri kalian. And so whatever you've learned, there's no value in your heart to cling to it because everything that you think should be there isn't anymore. So there's nothing left for you to cling to because you can't see or hear or feel Jesus in your life anymore. Jadi tidak ada pertolongan dalam hidupnya karena dia tidak bisa mencari Tuhan lagi. And so the stronghold becomes more real than anything you learned in God. Dan itu menjadi lebih penting tentang apa yang kita pelajari dalam Tuhan. Now there are 4 things you do with strongholds. 4 things that you do with strongholds. Stronghold, orang kuat. Ya. Ada 4 poin tentang pergumulan. They're called the 4 R's. R's. Ada 4 R. Repent. Pertobatan. Receive. Menerima. So you repent for believing in the lie.
bertobat dari percaya kepada dusta, percaya kepada kebohongan, You receive forgiveness from God. menerima pengampunan dari Tuhan, You rebuke the lies. Rebuke. from lie. How do you rebuke? Like stand against the lies. Stop. Like it. tell it Yeah. to go away. melawan pergumulan tersebut And you replace it and you walk the opposite way. dan berjalan ke arah Yang berbeda. berbeda. So when he does this, everything is removed. Jadi saat dia melakukan ini semuanya dihilangkan. Ya. And this allows God to come back into your life and to work in you. Dan ini bisa Amin. membuat Tuhan kembali ke dalam kehidupannya. Thank you. Terima kasih. Terima kasih, mantap. So the scripture I wanted to share with you today is actually the scripture on your PowerPoint. Jadi ayat yang dia bagikan adalah sudah ada di belakang. And for me, what was hard to understand is how to love one another. Untuk dia apa yang susah dimengerti adalah bagaimana cara mengasihi satu sama lain. Because even after you go through repentance with the stronghold, your fear is still there. Karena walaupun kita sudah mengatasi pergumulan, masih ada ketakutan dalam diri kita. And I saw this in my friendships. Dan dia melihat ini dalam pertemanannya dia. Even with God at the center, it was something that I still need to do over and over again. Walaupun sudah ada Tuhan dalam kehidupannya, namun dia masih harus tetap mencari Tuhan dengan sungguh-sungguh. Because throughout your life, a stronghold like this has deep roots. Karena dalam kehidupan kita, pergumulan-pergumulan seperti ini mempunyai akar yang dalam. I think that when we talk about the love of God and how to love one another the same way He loves us, Apa yang dia pikirkan tentang bagaimana kita mengasihi Tuhan dan bagaimana kita mengasihi satu sama lain, it's difficult because it's not humanly possible. merupakan sangat sulit karena itu mustahil dilakukan oleh manusia. If we go to 1 Corinthians 13 verse 4 to 7, Jika kita melihat 1 Korintus 13 verse 4 to 7, 13 verse 4. 1 Korintus 13. 1 Korintus 13 ayat 4 sampai 7. Love is patient and kind. Kasih itu sabar dan murah hati. Kasih itu murah hati. Actually, do you just want to read Iya. in bahasa? Kasih itu sabar, kasih itu murah hati. Ia tidak cemburu, ia tidak memegahkan diri dan tidak sombong. And then 5, 6, 7. Ia tidak melakukan yang tidak sopan dan tidak mencari keuntungan diri sendiri. Ia tidak pemarah dan tidak menyimpan kesalahan orang lain. Ia tidak bersukacita karena ketidakadilan, tetapi karena kebenaran. Ia menutupi segala sesuatu, percaya segala sesuatu, mengharapkan segala sesuatu, dan sabar menanggung segala sesuatu. So this explains the way we're supposed to love one another. Ayat ini mencerminkan bagaimana kita harus mengasihi satu sama lain. Which means if your friends hurt you like in the skit, Maksudnya adalah seperti apa yang temannya lakukan dalam drama. you don't get angry with them. Angry. Kalian tidak Bisa marah. bisa marah terhadap mereka. You love them anyway. Kalian tetap mengasihi mereka. You pray for them. Kalian mendoakan mereka. But how do we do this? Tapi bagaimana kita melakukannya? We have to bring it to God. Kita harus membawanya ke dalam Tuhan. Because God-centered relationships are the only way that we can have healthy, strong relationships. Karena perkumpulan yang ada di dalam Tuhan adalah perkumpulan yang sehat. When God's in the middle of a relationship, there's an anointing over it. Saat ada Tuhan di dalam perkumpulan, di situ ada berkat, Ada pengurapan. ada pengurapan. It's how friends become your family. Dan teman bisa menjadi keluarga kalian. It's how, like in a Christian relationship, you're on your way to marriage. Seperti hubungan dalam Kristenan itu seperti Sebuah pernikahan. seperti pernikahan. Because in everything you do, both people have God first. Karena apapun yang kalian lakukan, kedua orang itu memiliki Tuhan. And that means surrendering yourself to God, Dan itu berarti menyerahkan diri kita kepada Tuhan, your feelings, your emotions, perasaan dan emosi kita, and allowing Him to come in and to give you His perspective.
dan membiarkan Tuhan untuk masuk dan Memberikan memberikan perspektifnya pada kita, to heal the pain, untuk menyembuhkan rasa sakit kita, so that you can move forward and you can grow together in those relationships. sehingga kita bisa melangkah maju dalam relasi kita. I think in the world today it's very difficult to find true friendships or strong relationships. Dia pikir dalam dunia saat ini sangat sulit menemukan teman sejati atau Relasi yang kuat. sangat kuat. But it is possible if you keep bringing it back to God. Tapi itu mustahil jika kita melakukannya dengan Tuhan. So at DTS, like after going through repentance and after coming, having these problems come up again, Jadi saat dia di DTS, like after like having these problems come up over and over again, dan telah memiliki masalah yang sama terus, I also learned that the other thing was I had to understand my identity in God. yang dia sadari adalah dia harus menemukan identitasnya dalam Tuhan. Like when you grew up, the world tells you a lot of bad things about yourself. Saat kita bertumbuh, dunia menilai kita Mengatakan hal-hal yang buruk. And when you hear it over and over again, you start to believe it. Dan saat kita mulai mempercayainya, maka kita akan berubah. I'm not good enough. I'm not smart enough. Kita percaya bahwa kita tidak cukup Tidak pintar, cukup dan baik. tidak cukup baik. I'm not pretty enough. They like someone else more than me. Ada orang yang lebih cantik daripada saya. Those thoughts will always come because the enemy doesn't want you to know who you are. Pikiran seperti itu akan terus datang karena musuh tahu kita itu siapa. If we go back to creation, Jika kita kembali pada Penciptaan. God knew He was going to create all of us before He created the world. Tuhan tahu Tuhan akan menciptakan kita semua sebelum Tuhan menciptakan bumi. And when He created each of you, He created you with a purpose. Dan saat Tuhan menciptakan setiap dari kita, Dia menciptakan kita dengan sebuah tujuan. Ya. He chose to have you born in this time, in this generation, Dia memilih kapan kita lahir dan dalam generasi apa kita lahir. because only you can impact your generation the way He wants you to. Karena kita bisa membuat Dampak dalam generasi kita. kita. You guys are a really important generation. Kita adalah generasi yang sangat penting. You're unlike anything that the world has seen before. Tidak seperti hal-hal yang dunia pernah lihat sebelumnya. The world doesn't understand how you think or how you see things. Dunia tidak mengerti kita Apa yang bagaimana kita cara pikirkan. melihat dan cara berpikir kita. But there's also a purpose for that. Namun ada sebuah tujuan juga dalam hal itu. Because your generation was born to do far greater things than any generation before. Karena generasi kita ditunjukkan untuk melakukan hal yang lebih baik dari generasi-generasi sebelumnya. You guys have the capacity to have a relationship with God in a deeper and more intimate way. Kita punya kemampuan untuk membangun hubungan kita lebih dalam pada Tuhan. And when you guys are walking with God and you know your identity, Dan saat kita berjalan dan kita mengetahui identitas kita dalam Tuhan, there's power in that. ada kekuatan di dalam hubungan itu. Tonight, I feel like God wanted us to pray for people who are struggling with the stronghold of fear. Malam ini dia merasa bahwa dia ingin berdoa pada orang-orang yang memiliki pergumulan. Or if you're struggling with who you are and what you're doing like in this world. Pergumulan tentang identitas kita, That's siapa not diri kita. That's not the way God planned you to live. Itu bukan tujuan Tuhan menciptakan kita. You're meant to walk the earth in authority. Tuhan menciptakan kita Dia ingin untuk kita berjalan di dunia ini dengan otoritas. In confidence, dengan percaya diri, knowing that when Jesus went to the cross, He died knowing all your names. mengetahui bahwa saat Tuhan mati di kayu salib, Tuhan mengetahui nama kita semua. So, can I invite the worship team to come and play? Yes, haleluya. Ya, tim musik diundang untuk maju, Pak Michael sama tim. I just want you guys to close your eyes, Dia ingin kita semua untuk menutup mata kita, and I'll pray for you.